Yada say me mo akwa ba biem na ya na wasem from Adom TV Badwam eso mambo atma yada say wonu team odi ahosepe no abreye na so betimi asepe wo hu ye ni giemu a na wabusa wo so wapomuden no kra no etesei eso hwe wo hu ye wapomuden hu nsem ye pa na nyame de yenkwa na kye nti yenya nimdifo wapomuden mu say anopa ti say ye no you asum ye nche ne tie bibi fa bo kotodwem na se wo to musire wo de yebedi hu nkomo yi so a wadaro ma na wo modi nkomo na fe watumi agina brane ayi wadwuma ye ne a e wo se wo ye medi de afia amankwa tamaklo meda se no Dr. Abigail e wo ha na Dr. Mr. Etide miedu ni nyina wo de friend wa na ni je ho ti Dr. Kofi Amponsa wo ha pacha me mamwa kwa ba yeah da se omu free faith homeopathic clinic and a hospital and an opay yeshia woma ye no mo ba bedi enkomwe enti ene enkomo bay enwuma ndem ye bebre but ene what topic aye ka ho asem ene ye ka about there me free oba ho okay yo antefia me da si bebre nyame enye okesie em se samre obi biara ohwe ye faith homeopathic clinic ena mu ete yenken ye di enjuma ogana ha Accra ye wo Santa Maria Abuya Junction anase Antieku Junction uko Kumasi a eho na ye kese main we ahenema kokobin 18 uko Takrade a ye wo Anaji police station uko Bogoso a ye wo American House na uko Koforiduan so a ye wo Poly Junction ye Landry Manager Road ante fia no pay de ade kakra ye de bema ye nyina na se ya hwefo ene se sese ye hwe ye man ya ye wo mu a enema bebre na edi nipadua ni enya eye nema bebre yare ahoro bebre na ne fa kese na ejina kidney ene liver de bia obeti se we enya kidney disease o we enya liver disease o eye bebre but ansanda be sha ase no efi baako na ekomienu ansa na aye kese edumiensa enti mesro samre wen waso na tieme enhwe ema ne nye kese endumienu anamiensa na sha ase a bibi ti se kidney infection anase ebefe no pyelonephritis se sa o hawi eba nipadua ni mu a sha ase kakra eye bacteria bi ene cause sudden ayefe no E. coli na that bacteria no tembia anka ya o stay wo eye urethra tubes no I carry out urine e woni padua ni but wo hocha obo na ofro kosro wakodu bladder ofi bladder pe easy no wadru kidneys no onya kodru ho a afi na obe start abedin semoni enti obe hu se wo ho a nice Johnson de Johnson be start Johnson 10 debi o abe fele se Johnson ne de but obekọ no unya dodo kakra bi na aba anase obechima ema kitwa bi na aba wo ho a obon se awode wo ho a se won wa ye hye sometimes etimi ma obofuno obi okran so etimi manefe to de bia badwun so oti pains oti se eye oya anase oti se eho hyehyew ni nyina ye signs anase symptoms emu hu se wanya kidney infection enti sa me ya wo hwe me no ebia wa start ehu sa ensunsuanso ebi enye we nko a ebrani nti de meka no ebia wa start ehu sa ensunsuanso ebi entina se ema ne nye kese ansa se de meka se efi baako na akomienu enti wunya hu ya tutumika na tuhu na moda no ani che faith obi onso a wanhu dada obi onso a onyanhu afi na ehya ase enti na nkase o awode me ho ye hye me dwonso ntenten no ape edrobi no anom na solve eden na ema sa ade no happen because nipadua no entisa enti me so emra obehu sa na ema na tutumika na tuhu na mo ode wani che faith a oba ode ha ho nkasa ye de machine no ebe hwe nipadua no ye scan a yebehu ne ekoso bia woni padua ne ache o se ade we ni obi o wa aka o se ene me kwanka me we ya fiu ade we ni eye me so what I say enti obi o ebeka so wanya kidney failure wanya kidney say efi baako ansa na ekomienu enti start pyelonephritis ni say ya na say kidney infections na entina se wanya kidney ho how bia nso a mesre se tutu anamo ebra fit na enida so ensan se ba se eye liver asemi nso a liver ono so sa ifi baako na akomienu ansa na no so adumiensa enti ono so e sha se efe bi se fatty liver
liver no nsenka ono ankasa no ye fat ho adwuma e wo nipadua no but say na ho de no ekofem a na say immune system na ho de nkofem enti menye na adwuma se na e wo se enka eye enti bia obo se wo hwa ase obofunu tembia obobefunu wan hwa beka se worms obedi worm abro so a week or two ebesan ba obi ho didi a emanefe tembia bo na ada nipa na ni so yellow ana so behwe ne nsam yellow obi okwetimi ma ho kekaw ana behwe skin na obonsa skin no esesa na yellow na onya dry skin obedwun so na ni aye dark ana se ni no aye yellow na wafuna start bloaty start ye kese ba enti so we nyina aye signs ana se symptoms ebemu an se liver no fat no adults. Okay, amenko Dr. Mponsa ho ono so fane de nto aso medas ye ntia ahwefo na on se ya na ye kase ya de se che woni peduamu a se de Dr. Bika no echa eya ono be kesi sika o de be sa ya de no so e be kesi eno nti entwen ma ne makra be check ni pedua no ye free medical screen ye branches ahodo ni nyina ye bi ho no okọ ho a nka o ya de ye ne bi hu ya de no na ya che enura ye mfama o ibe hu ya de no ne hu enema ade ma ni pedua na no nti ama ya de na kesi kosi ya de emfiti prekope ma e sha si free baby ye wo ne e de ya de ni ba nti ye ho no obi ba o si me ha de me pa ye no me ho ato me ntem e che se ye sha se hwehwe baby free e na wo sha se santo a utumi etu ase ntem eno nti obi de ya de ba ho anche na onse obi o ha wabegye duru na wo fa no adekodi ade ya de ne ba no se bia onum cigarette na so onum nsa bi na niema bi ode ma ni pedua no ye ma ya de ne ba no onum aduru no sa num sa de but ye ho no de oba na ye chew se fedru we na ma ya de ne ba nti twu fi ho kakra ansa na ya de ne kwa wa ya de waba obi o kro beba no ne ye tue ni niema pi imagine say niema e man kwan ni still ye de no obi beba na ye tue ni nyina bi mako nchine sa niema we nsu ni nkwa mu a otimu se enye papa eti wo kona so obi di ni nkwan a onsre nkwan no di so na ni enye fe because niema ye tue no do na why imagine say be ma obo akoma na o yira ye ni nkwan ko na wo nso wo be ma no nso nkwan ukọ be ma bi nkwan ti say edura say obi de kosa bibia anim eni wo ya otimu se enam kro edam no ketua bi wo so atama na no ma me no kro ketua mu no ama ne ba ko ne echema mu abusua nyina but ene na wanya osika no so no yesi ni niema ede enu nti yesi wo de se yetua o niema na bra ye be mu odu a enche obedidi kama wa bedi aduane na wo say ya di bi o ho e ba e wo niema bi o ha empe afidi no timi kire se de wo ma bi be hye mu a e che se kusua odi ni doso wo so oti kusua bi a 5 6 eni ade but ye ka che na oti so nyame adom ni ya de na ne nsa entity no ntimi ma ne nsa so e ko hwese stroke e ba eniema ese wo ni pedwam no e doso stroke be etimi ka wano timi chia wano na emensuo etimi ka wadwene stroke e ba etimi ka wonsa onan ibu wa be ma utimi nante ko ba bia opese okobia asa no stroke no ba na adwudwo na wodafa ako enu ne ye ka se brantem ma stroke no ma abampo na wante ye nka wo de bra mesese wo ha no menka se no ne be kunfri se ya ho de wo kwa hodo bi e de fa society ebi o wa wo ba enu a wa hodo a wanu ma anya adwuma nu ya na hodo a wadi a akota ni peduan ma anya adwuma ye mfa ma ye home anya nsu a ye no mo anya ye twi efi ni fi ni peduam mesre me de number ne etuja fa ma ye ne location ye mfa number no ye mfa ya na ye nhwe because Ghana de o baby a unya friend number no a baby a wo ben no ne ma ko ho no enu na akodu a wonsampa obi a nani pressure abaso a prunsu ya otimu se onu anka se ne tumu so de drogu so ache ye ho no ye mu obi adro de gu nani so na emum ye wo hwe nani so ne mu anu nkitwa ndi atafre se de ye de ni ti bia wo so okro ye ho no eboam panimfo no pin so wo so se ye ho ye ni adro nse si o ba na yatamamo o be chef di no ma me hu ya de ne ya prepare wadro no ho e de amawo de prepare wo ni pedua no so ni na dru o moja wa hoden enti ma me bia wonya 60 years 70 years papa bia wonya be 80 years no adru a wo de be ma 30 years ni pa no yentimi mfa se adru ni ma no se na bia obenya hoden number no 0540 71 09 40 0540 71 09 40 and now 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and now 0275 96 94 14 0275
969414 the wenya stomach ulcer arthritis wapos no pos ko to dwe wachikas obi sisi achia obi ho nyiri no baabi a wo hia beba bia afie na nke bia be ma bi be se ne pe no sisi achia sisi ya ode kwa wade ase no na achie ode bi bi ye be ma so sisi achia na wo se mewura ho mi hia man bi one nire we se di obi sisi achia nkakra nkra we di achia ko bonku we di ko nifa na timi se busa se na empaso mu de den because maame ne sisi kwa ha nti be ma ne na so be fa ha ono de nso kwa ha nti ya na mi se obi sisi achia bia ma de won timi ni di nsomra de o yare ayare mu de ombra ya that's wa ma se agoso anti afia we de mesro me fa week to e ai na misamponsa ka bibifa eni no hwe de bia meka se eni wa no ene ye kanea enti se wani dumu a uni enije bia aya no kre enti mesro sa me ya wo hwe yen no so wo eni hu how bia se kekao sa ye kokko omra faith dan wani faith na beje wa ya sa faith Homeopathic Hospital na no mo di nkomo Dr. Abigail Dr. Mponsa eda se ne Dr. Boatin Ahmad bebi obi anso ye chia wo me don wa se na mum inter school reading quiz and also baso den nyame ya doma 17th March 4:30 p.m. na ene what tune in na wo Joy Prime na fe wa hwe schools ahodo eye reading quiz na one more be no eye 15 schools na ene pebi clubs one more pro alcohol na young ones reading no ye hwe ne betumi akonti parents ene schools ahodo mon register se na uko pebiclubs.com/quiz perbiclubs.com/quiz and also offer 0535 207920 0535 na bibia wo pe atie se wo ye school ye parents a wo hwe me sabre wo be so do ho join sa inter school reading quiz no ebia number no eni na fe onso watimi enyemo ekwan moma yemfa mofra no mfiase e wo reading no emu ebeboa won da chepa Franco Trading Enterprise phones papa efie eno ho say Nokia Samsung iPhone smart TVs ni nyina Franco Trading ewo be na ye Franco air condition so ewo ho ene heat na eba na no den esro fakato kaso abranze pa we me tonketo e bi kakra Thomas ne osmo montoto air condition bi PR no ni ade kakra ubora ya Franco ne de ni bi ho na waje okulu ho kakra pressure no wo dem to di PR bontan side be fisia bibi kakra na ebufo aba ebufo bebre no eyewe ya anwo kire rade nya ho kire mfie so enti ko Franco Trading Enterprise da ko pepesa no mai bi CCTV cameras obi ahia bi bia wo bia wo adwuma mu wo fie a hunu de ekoso nyame me eska ne ntumi ko to bi fa mo bobo areas se be ye nipa bonfo nyina e be kire wo mu nyina Mr. Mpeke Franco ne number wo internet so fa number ya me de ma we 0246 422 338 0246 422 338 and 0555939311 now the Franco Trading Enterprise any enkomwe yadofo bi di won mo awoden ne ani di ma memre kitwe na memfa emma womo osmosis happy belated birthday nkoma Madam Harriet ono na ye head eda to binko ano okanshi branch no na we afri oba Mrs. Gloria Adontinkumi eho and always show Madam Harriet a happy birthday. Nyami shraw nyamenya okese kosi so be kese pa yedo too much happy birthday enko emma. Afa happy birthday nkoma Mr. Daniel Kofi Opoku our CEO da Kofi Dani Civil Works. Ano from Paul we show a happy birthday Mr. Opoku nyami shraw nyamenya okese kosi so be kese pa nti enno your birthday celebrant no mo ani nyame hira wa wo do a wo de ne happy birthday enko emma me di afia amankwa tamaklo o ma hene kwabna asante aye krado asemi di kanin pensem mu o de to so